Аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә академиа аректор Руслан Качкаров ауниверситет ахь уажәаԥхьак дшымҩахыҵхьаз. Уи инаҷыдангьы ишалацәажәахьаз ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭеи академиеи ԥхьаҟатәи русура. Очень рад встрече с моим коллегой Русланом Махаровичем. Мы уже говорили о будущем. Он был уже в университете, и даже уже есть такие моменты, которые важны и для нас, и для вот этого Северо-Кавказской государственной академии. Да. Кстати говоря, мы тоже уже начинаем подумывать о том, чтобы открыть медицинский факультет. Но не второпях. Мы уже давно готовим специалистов по медицинской биохимии. Кафедра у нас базовая, и она очень помогла и не только университету, но и всей Абхазии вот в условиях коронавируса. Аректор Алеко Гәарамиа дырзааҭгылеит иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаанаԥшуа аихьӡарақәа. Уи астудентцәа Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аихьӡара бзиақәа шаадырԥшуа. Дрылацәажәеит аҵараиурҭа иагу иабзоу ахырхарҭақәагьы. Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә академиа аректор Руслан Качкаров иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа аҵараиурҭақәа ирыбжьоу аимадарақәа рырӷәӷәареи рырҭбаареи рзы хра злоу акәны ишыҟоу. Руслан Качкаров Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа Ҟарачы-Черкесҟа ааԥхьара риҭеит. А для того, чтобы мы друг друга глубже узнавали, глубже проникали в традиции, в культуру, быт. Вот сегодняшний визит моих студентов, он один из вот таких вот маленьких шагов. Я полностью разделяю вот вашу позицию, для этого мы с вами не будем жалеть ни сил, ни средств, ни возможностей никаких. Что касается, вот вы говорите, хотим медицинский институт, как бы направление это открыть. Я думаю, что, может быть, есть смысл и об этом уже серьёзно подумать. Мы тоже очень тяжело подходили к этому, но мы сегодня можем, вот я сегодня уже могу констатировать, у меня в академии, в медицинском институте обучаются не просто студенты из России, из Северного Кавказа. Сегодня у меня более 200 студентов из Индии обучаются. Мы их обучаем на английском языке. Сегодня из Шри-Ланки мы заключили соглашение. У меня там где-то уже 30-40 человек на подготовительном отделении находятся. Всегда будем рядом, если вы надумаете открывать какие-то направления. Всегда поможем и преподавателями, и возможностями какими-то нашими. Аиԥылара иалахәыз Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә академиа астудентцәа Аԥсныҟа иааит ԥхынгәы 24 рзы. Дара рныҟәара хацыркын акурорт Архыз азааигәара аҟынтәи. Агәыԥ иалахәын 10-ҩык астудентцәа. Аҿарацәа фымш шьапыла амҩа иқәын. Ақәа, адыд мацәыс, амҩа хьанҭа, аидара уҳәа, абарҭқәа ҳариааины ҳхықәкы аанагӡара ҳалшеит, рҳәоит дара. Иааизакны аҿарацәа 400 километр шьапыла иахысит. Мы перешли Омпырский перевал, у нас было девять членов экспедиции и два МЧС-спасателя. После первого перевала, ну, есть такое выражение, горы не приняли, так скажем. Одного из нас не приняли горы, ну, он не смог этот маршрут переходить, мы его отправили домой обратно с одним спасателем. Сами продолжили свой путь. Но, честно говоря, очень было тяжело, ну, и устало очень много из нас, поскольку мы весь день идём под дождём, мы все мокрые, ботинки мокрые, мы ложимся спать в палатку, получается, за ночь как-то ты согрелся в спальнике, а утром просыпаешься и ноги в мокрые холодные ботинки засовываешь и идёшь дальше. Бывали моменты, мы, чтобы не замерзать, когда прям погода была уже сильно холодная, мы на равнинах, бывало, бежали, ну, лёгким бегом пробежку устраивали, чтобы не замёрзнуть. В целом, я очень сам по себе люблю горы, и как бы этот поход был очень познающимся. Мы многое, очень многое изучили, много растений, технику прохождения ледников, отвесных скал. Мы проложили маршрут, который был позабыт лет 30, по нему никто не ходил. Заново проложили, и нам очень хочется и надеемся встретить вашу делегацию на нашей стороне. Я думаю, что этот проект осуществится. Есть такая мечта. Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә академиа иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рыстудентцәеи ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа астудентцәеи реиԥылара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Иара хықәкыс иамоуп амедицинеи абиологиеи агеографиеи рҟны академиеи Аԥснытәи ауниверситети еицырзеиԥшу азҵаарақәа рыҭҵаареи аусеицуреи. Иаанҿасит дара, опытная база ҳәа иҳамоуп, Гагра раион, Холодная речка, Багрыԥсҭа ақыҭан. Уа дара гәахәарыла ирыдыркылеит, ҳастудентцәагьы убра иҟоуп абыржәы апрактикаҿы. Иҳаман аиқәшәара, астол гьежь аҿы ҳаицәажәеит, ҳаиҿцәажәеит, иҳаԥшааит иаҳзеиԥшыз апроблемақәа, уажәы хықәкыс иҳамоуп убырҭ рынагӡара. Ҳастудентцәа напхгара рырҭон, ҳаргьы ҳрыцуп, ирзеиҭарҳәеит ҳАԥснынра шаҟа аџьабаа ахнагахьаз, иалкааны иазгәаҭан Нхыҵ Кавказынтәи аибашьцәа иҟарҵаз, иаҳзыруз ацхыраара. Аиԥылараҟны Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә академиа аректор Руслан Качкаров Алеко Гәарамиа агәаларшәагатә ҳамҭақәа ииҭеит. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа ахьӡала Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә академиа иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рыстудентцәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа рыҭан. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.